Shalom shalom bakunzi wa Burundi Gospel TV turabaramukije mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo twongera tunabikaze kandi mu kiganiro cacu c'uyu munsi kandi tukaba turi kumwe n'uwundi mutumire ariko imbere yuko yidondora nsubire ndabatumirire muje ngaho munsi mugire j'aime mugire partage musigemwo commentaire kugira ngo mugire na subscribe kugira ngo ibiganiro vyacu bibashe kubashikira vyoroshe igihe cose dushizeko ikiganiro. Shalom. Shalom. Turabaramukije. Amahoro neza. Yego mbega mwotwidondora. Aje nitwa Irankunda Gervais. Ndumo psychologue clinicien. Yego. Yego. Mbega Gervais ninde arubatse arasabana. Okay, Gervais numu papa w'abana babiri umuhungu n'umukobwa nibo Imana imaze kuduhezagiza tubatse n'umufasoni mwiza dukundana. Yego. Yego. Ikirenze ivyo nkaba ndi umukristo. Yego. Twumvise yuko waje kutubwira ko uri umu psychologue mbega niyo mirimo usanzwe ukorera iminsi yose canke mwotubwira nimba ariho musanzwe mukorera ari byo mukoreramo? Okay, urabona ko mwasanze aho nkorera n'ubundi. Yego. Iyi ni biro dukoreramwo counseling. Yego. Tukakoramo n'ama psychotherapy no kuvuga gufasha abahuye n'ibibazo by'ihungabana gukira. Yego, tubafasha gukira ibikomere, tubafasha gukira ingwara zitewe n'ivyo bahuye navyo. Yego. Nkora ivyo nkaba ndi n'umuconseiller conjugal mfasha ingo n'imiryango. Yego. Ego kuri ico nyene mbega mwodushingira intahe gato y'ingene mwashoboye guhura n'umufasha wanyu? Ingene mwashoboye guhitamwo umufasha? Ikibazo mbajije ni ciza. Nabayeho ubuzima bw'ubuto mfise intumbero y'ubuzima. Ica mbere co naripfuza kwiga amashure nkayaheza kubera nabona ibibazo biri muhira nkiyumvira ko ari je nshobora kuba umuti canke inyishu yavyo. Vyatumye rero mfata ingingo zikomakomeye. Ingingo ya mbere yari uko nifuza kwiga ngaheza ishure hanyuma nkazubaka urugo kandi navyipfuza ku myaka 30. Ivyo rero vyaratumye nshobora kwiga ishure ndariheza ndaheza kaminuza muri psychologie clinique. Hanyuma ndakora ibikorwa bijanye n'ama volontaria ahantu hatandukanye mugabo nguma mu mwuga. Ku myaka 30 narashoboye guhura n'uwo twubakanye ubu. Biratangaje. Narumva ko ngeze kugira mariage kuko imyaka narihaye icambere yari igeze. Hanyuma uwo twahuye naramukunze muri uyo mwanya nkimubona. Hanyuma ngira Imana ntivyangoye turabiganira mu minsi 3 twamaranye aho twahuriye mu mezi 10 turagira mariage. Ubu tumaze imyaka 6 twubatse kandi dufise urugo ruhire. Yego. Mbega ni ryari umuntu akwiye kwiyumvira gushinga urugo rwiwe? Kugira ngo umuntu yiyumvire gushinga urugo rwiwe hariho ibintu bitari vyinshi ariko akwiye kwiyumvira. Ica mbere no kuraba ndakuze. No kuvuga ndashikanye imyaka yo kugira mariage. Imyaka yo kugira mariage ni ngahe tuvuga maturité physique. Ico ni ca mbere hariho imyaka amategeko y'u Burundi arekura. Mugabo ivyo ntibisigura yuko umuntu ageze gushinga urugo. Ica kabiri no kwiyumvira ndafise maturité psychologique no kuvuga ubwenge bwanje buriteguriye kubaka urugo. Iyo tuvuze ngo ubwenge bwanje canke umutima wanje uriteguriye kubaka urugo haba harimwo ibintu vyinshi. Mbega ingeso zanje zirashobora kubana n'uwundi muntu. Inyifato zanje zirashobora kubana n'uwundi muntu. Ndumva niteguye kurondera uwundi muntu tubana ubuzima bwose. Ica gatatu ni maturité financière. Mbega turafise uburyo
bwo gukora ubwo bukwe. Hanyuma ikindi haba hasigaye kwiyumvira uwo ukeneye. Ndakunda kubwira abakiri bato, iyo utazi yuje ugahitana n'uwundi atazi yagiye. Hariho ijambo ry'Imana rivuga ngo impumyi irongoye iyindi zose zohonera mu kinogo. Ingo nyinshi ndazi ko zifite ingorane kubera ko abantu benshi barongoye batavyiteguriye. Ni ukuvuga ubwenge bwiwe ntiyabushize ku gihe ngo yiyumvira ati mbega urugo ruva he rukagarukira he. Umuntu ngomba ko tubana azoba aje gukora iki, kubera iki ndamukeneye, hanyuma yiyumvire ku gihe, kubera ko mariage ntibahonje. Oya, uyikoze icuba n'ubuzima bwose, ubaye umugabo cyangwa ubaye umugore, ntuzosubira kuba umukobwa canke ngo usubire kuba umuhungu. Muri ico gihe rero no kwiyumvira urwo rugendo ugomba ufate, kuko mariage n'urugendo. Wiyumvire umuntu mushobora kujana muri urwo rugendo rw'ubuzima. Hanyuma iyo uzi ugiye ugahitana ubundi atazi yaroye, nturonke umwanya wo kumubwira iyo ugomba ko muja, ngo wumve ko mushobora gusangira direction. Aha rero nje mu gihe ca fiançailles, abantu benshi mu gihe ca fiançailles ntibavugana ivyankenegwa, n'utumessage gusa ataco tuvuze no gusohoka, mugabo ntihagire ico bavuga, ariko baba bakwiye kwicara bakavugana. Je ngomba kubaka, nabaye muri ibi nibi, igituma ngomba kubaka niki, nawe bagafatana urwo rugendo bazi bose iyo bariko baraja, kugira ngo bamaze gushika mu rugo ntibazobe desi. Yego. Mbe muvuga iki ku bakundana bakiri bato? Ivyo bita copinage. Yego. Copinage nimbitesha umwanya. Mu bisanzwe ubutagiri yaje akurikira ubuhafise, kandi gukurikira ntibisigura kujana. Copinage ikora abantu bakiri bato. Hanyuma nakoze no kwa Rojanti, mbona abantu bagize amakopinage bahemukiwe, bavyita guhemukirwa, ariko ibintu biba vyabaye kare, umuntu atarashobora gufata ivyemezo bishingiye ku gukura. Igihe rero umuntu afashe ivyemezo bishingiye ku ata maturité ihari, soit spirituelle, intellectuelle, aravyicuza, hanyuma baca babivamwo rero. Kandi uko kubivamwo bibasigira inkovu, kuko guhebana birakomeretsa. Ariko niyo mudahebanye muba mwakoranye urugendo runininya, ku buryo ubuzima bwo mu rugo uza kumengana ikintu gisanzwe. Copinage sidayikunda. Mu majambo make ushatse kuvuga ko atari nziza? Ni mbi kubera ko umuntu afise ivyo ariko arakora ntiyoronke igihe ca copinage, kubera ko nko muri iki gihugu usanga abantu umenga nta buzi buhari. Usanga umenga ikintu co kujamwo nico, ariko niyumvira ko abakiri bato borondera imigambi bagakora umwanya munini wabo, kubera hari ijambo ry'Imana rivuga ngo icubahiro c'umusore ni inkomezi ziwe, kandi inkomezi turazi ko ari ikintu kigabanuka uko umwanya ugenda urahera. Bakwiye gukoresha ubuto mu gukora, barondera ibikorwa, bashireho ibikorwa bishasha, barondera uburyo, hanyuma ivyo gukundana bazobijemwo bafise umugambi wo kubaka. Ivyo vyoba vyiza. Mbega ku bantu nabo bagira ico bita ni iki muvuga ku mibonano mpuzabitsina ku bantu baba bataragira ubugeni? Ni bibi gusa. Izihe ngaruka? Hari ingaruka nyinshi. Ingaruka ya mbere, abantu bagize imibonano mpuzabitsina batubatse, ica mbere umutima wabo uzokwama wiyagiriza. Hari ikintu twita culpability, ni ukwiyagiriza ata muntu ariko arakwagiriza, ukamenya ko wakoze nabi. Hanyuma ni icyaha. Icyaha naco kizanana n'ingaruka mbi ziri inyuma yacu, ni ikintu kibi. Hanyuma bizokonona urugo nibarushinga, umwe wese yagiye kurushinga hariho ibizopfa. Yego.
umuntu agomba gutegura urugo rwiwe ko ruzoba amahoro, ko ruzomera neza, akwiye kwirinda gukora sex imbere yo kubaka. Mbega ni ivyo ni igiki vyonona inyuma genre bamaze kubakana mu gihe baba babikoze mbere? Bamaze kubakana ica mbere uwo mwubakanye ashobora kutazokwizigira. Ica kabiri umutima wawe uhora ugucira urubanza. Bica bikurikirwa n'ico twita mauvaise estime de soi, kutiyemera. Hanyuma iyo habaye akagorane wamugashira ku vyabanje kukubera imbere. Iyo turiko turavuga ibijanye na sexualité dans le couple, murazi ko biri mu ngorane nyinshi zituma ingo nyinshi zisambuka. Tuvuga ngo igituma amabanga mpuzabitsina yononekara mu bubatsi ngo harimo experience antérieure, ivyo umuntu yabayemwo imbere. Muri ivyo harimwo aba ex, ko umuntu aguma yimvira abo bagendanye, ko umuntu aguma yimvira abo baryamanye, hanyuma amaze kubaka urugo bikamunanira. Urumva ko ari ikibazo gikomeye. Turabona ko ubu todo divorce ni nini ku rugezo ruteye ubwoba. Ahanini rero birava kuri ico umuntu aba yararyamanye n'abandi benshi canke aba yaragendanye n'abandi bantu, ashitse mu rugo rwiwe bikamunanira. Ica kabiri, ibihimba vyiwe bishobora kononekara canke akagira ingwara, nk'abakunda kwikinisha, nk'abakunda kuraba amafilme ya pornography, ivyo vyica ubwonko ku rugero runininya. Ico bita matière grise y'ubwonko iravunguka, ikartera ama processus attentionnel, umuntu ntabe akishobora kwiyumvira neza nk'uko bikwiriye. Ego. Hariho imyaka umuhungu canke umukobwa ageramwo ibihimba vyiwe vy'umubiri hakagera igihe akumva akeneye imibonano mpuzabitsina. Ni igiki wohanura, ni igiki wovuga kuri ivyo? Mu by'ukuri umuntu akwiye kwimenya, kandi abarundi baravuze ngo intimenya niyo ntinegura. Intinegura nayo inegurwa n'abandi. Umuntu aba akwiye kumenya ngo umubiri wanje wubatse gute. Umubiri w'umukobwa urafise ingene wubatse, urafise ingene uhindagurika ku myaka 12, 13, imyaka twita ya adolescence. Umuntu aba akeneye kumenya byinshi, n'umubiri w'umuhungu nuko. Muri ico gihe niyihe nyifato umuntu akwiye kwifata? Ica mbere no kubwira umubiri wawe n'ubwenge bwawe n'ibikugize byose ko uwubikiye umuntu muzokubakana, n'ingingo idasubirizwa. Ica kabiri, igihe umuntu adafise ibintu akora acagira amatentation. Ni vyiza ko umuntu arondera ibintu bimwokipa. Ari umunyeshure ashira umutima kwikaye, vuye kwishura afasha abavyeyi, canke akore n'ibindi bikorwa, canke akreye ibintu vy'akazi, canke afuma arondera ahantu abumufasha bikorwa b'umu volontaire. Mugabo areke kuba wenyene, areke kuguma ataca ariko arakora, bizotuma adafata umwanya wiwe ariko yiyumvira imibonano mpuzabitsina, canke ahendana n'uwundi muntu, bikazorangira bose bakomeretse. Yego. Mbega nko kubigeme usanga biba vyaramaze gushika, ugasanga yaraguye muri iyo erreur yagize imibonano mpuzabitsina imbere yuko yubaka, hama bigashiga agasama imbanyi, akaronka ikibondo. Mbega niyihe nyifato yogira ubu? Ni gute umuntu yomufasha ubu? Niyihe mpanuro yomuha mu gihe biba vyamaze kuba? Impanuro ya mbere ni ukwakira ivyabaye, kuko ivyabaye ntaco ashobora kubikora ko kinininya, ariko ibizoza ashobora gutegura kazoza kiwe. Ica kabiri ni ugukora urugendo rwo gukira igikomere yahuriyemwo navyo, kuko ndazi abagifise. Umwigeme wese ndazi uko imico yacu imeze, abashaka kuzubaka urwiwe akiri isugi. Mu gihe rero biciyemwo bikagorana, biramunanira kwakira. Ica gatatu akwiye gukora urugendo rwo kwibabarira ivyamushikiye, no kubabarira abandi ku ngorane yagiye aragira, kuko turazi ikibano ingene gifata umuntu yashikiwe n'ikibazo bene ivyo. Bahakwa gufata amabuye ngo bamutere, bakibaza ko nabo, ntibibuke ko nabo bakoze ibiruta ivyo yakoze. Hanyuma ni ukumubwira ko bitarangiye,
ubuzima imbere bushobora kuba bwiza gusumba kandi ashobora no kubaka urugo wanashaka rwiza. Ego mbega wari wahejeje kukivuga ariko sinzi ko ico bocongerako dufatiye ku bihe tugezemwo aho imbuga ngurukana bumenyi ama réseaux sociaux zateye imbere cyane aho zihayagiza ihuzwa bitsina, mbega ni iki mwabivugako? Kuko usanga ubu haba mu matelefone mva ama Android, usanga abana bafise amatelefone bakiri bato, ugasanga baja kuri YouTube, amafilme, amateleviziyo iki, ugasanga ahanini usanga habamwo kenshi amavideo canke ibintu bijanye n'imibonano mpuzabitsina. Ni igiki mwofasha canke cokorwa kugira ngo dufashe kugwaruka? Okay, ibihe bigenda bihindagurika kandi uhereye kera hose ibihe birahindagurika, ariko naho haba ihindagurika ry'ibihe hamye hariho abantu babibamwo. Ica mbere co guhanura n'abavyeyi. Abavyeyi barafise uruhara rukomeye mu gutunganya ibijanye n'imbuga ngurukana bumenyi. Nibicarane n'abana babigisha ibikwiriye n'ibidakwiriye. Kurya bigisha umwana ngo umuntu asumira hajya muri irya alimentation, asumira muri irya butike, amazi umuntu ayatora hajya. Babwiye ati mu telefone haba mwibi nibi. Hanyuma abana bato si vyiza kuraba ama telefone kubera nko mu myaka 6 ya mbere ubwonko bw'abana burononekara. Ivyo nuko bimenya. Hanyuma abavyeyi bakwiye kugenzura ibibera mu mateleviziyo yabo. Bafise bakora neza kuzigura ariko ntibakurikirana ibiberamo. Nibaronderera abana ibijanye n'inyigisho abana bakeneye. Babafashe kwiga kurondera mu mbuga ngurukana bumenyi ibintu bishobora kubateza imbere. Mu telefone harimo ivyica, harimo nibikiza. Bamwe baharaba ibibica bijanye n'imibonano mpuzabitsina, bijanye n'amafilme ateye ubwoba, abandi bazikoresha business, bakaziraba mu indirimbo, bakadevelopa amatara yabo. Dukwiye kugira uruhara rero mu bijanye no kwigisha abantu ivyo bakwiye kuronderamo. Hanyuma mu alimentation haba harimwo ibintu byinshi, haba harimwo n'itabi quelquefois, haba harimwo ariko umuntu azi icaja kuronderayo agura ico akeneye gusa, ibindi akabisigayo. Ego. Inyuma yo gushinga urugo turabona hariho ingo zimwe zimwe nyinshi usanga habamwo ibintu vyo kurenga ibigo, ugasanga genre infidélité, ugasanga harimwo uri infidèle, ugasanga harimwo nyene kurenga ibigo. Mbega nizihe ngaruka bigira? Nta ngaruka vyoba bigira haba ku muryango canke mu kibano canke ico vyica? Kurenga ibigo ni ikintu ca mbere kibi kibaho mu rugo. Sinzi ko ari ca mbere nuko ari ca nyuma kibi. Uvuga ni kimwe muri ivyo. Hanyuma bishobora gukorwa ku mvo zitandukanye. Imvo nk'iya mbere, umwe aragiye kurondera ubuzima kure, amaze y'umwaka 2, 3 ubundi asigaye aho ashobora kugwa mu mutego wo kurenga ibigo kandi mu vy'ukuri atari yo yari ingeso yiwe. Ica kabiri, bishobora kuva kuri ya deception akubwira umuntu akaja kubaka urugo yiteze ibintu ntabibone. Ica gatatu, bishobora kuva ku ngwara zifatiye ku bihimba mpuzabitsina canke vyirondoka, reka mvuga uko. Hanyuma nizivuzwe, hanyuma ugasanga umuntu agiye kurondera ivyo abura muhira hirya y'urugo. Ariko ico vyovako cose, urugo rugize ingorane bizana ingaruka nyinshi. Ica mbere ni umubano mubi w'abo bantu, gushwana, gutukana, konona ubutunzi bw'umuryango, kudakora akazi neza bashitse ku kazi, urwanko mu miryango yabo n'ibindi. Ariko ikintu gihambaye ni ico abana babona. Abana barakomereka ku buryo tuba turiko twubaka urunganwe rw'ibikomere. Turazi ko wakomeretse akomeretsa uwundi. Dukunda kuvuga ngo umuntu yakomeretse arakomora. Ivyo bisambura abo bantu babiri, bigasambura urugo rwabo, bigasambura imiryango, bigasambura igihugu. Ni ibintu bibi. Mbega none kugira ngo mu Burundi habeho ingo zinezerewe,
n'igiki cokorwa mbega vyokorwa n'abandi vyogenda gute ivyo gukorwa birazwi icambere co gukorwa nuko abantu bose bubatse ingo bosubira kwitanguriro bakibaza ngo urugo ni iki hanyuma ntibaciranira imanza umwe wese akibaza ndinde kwimenya ni ikintu kimwe gishobora gukiza ingo kuko umuntu yimenye bimuha kwinegura hanyuma akamenya ngo urugo rwanje ni kimwe mu byubatse igihugu nibuye rimwe mu mabuye yubatse igihugu canke ishengero niryavamwo nzoba nsambuye igihugu nzoba nsambuye ishengero nzoba nsambuye ikibano umwe wese niyagira uruhara rwo kugomba kubaka ndakunda kuvuga nti kubaka ntibigoye hagoye kubaka neza umwe wese niyagira ishaka ry'uko yokubaka neza ingo zizogenda neza icya kabiri ni ugutegura urwaruka kugira ngo bakure bazi urugo ico arico niba nabikora bazobe bazi ico bagiye gukora kandi ivyo biri muri bimwe SSH ikora turategura urwaruka hanyuma turafasha n'abubatsi ingo hanyuma dukora na conseil prénuptial abantu bagomba baje kubaka turabakorera amaseanse yo kwimenya ubwa mbere kwimenya no kumenya ngo ndinde mvuka nibiki twahuye birankomeretsa nibiki bishobora konona iyo ngiye kuba hanyuma nibiki urugo ni iki nibyo tubateguramo twumvise yuko mwubatse mbega igihe mushinga urugo ni ibihe bintu vya mbere bizoba vyarabagoye byaratugoye kubera ko Jeff umugore w'umusange abasange n'abamoraliste n'abantu babateza b'inkuru n'abantu hanyuma aho yakuriye ari mu muryango bavugana vyose neza wari we wese ashobora kuvuga basohoka n'ubwo buzima yarabayemo nanje nari jenyene nifatira ingingo zose ico nkeneye cose nimenye tumaze kubana byaratugoye kuko jewe we yarakeneye umuntu babana umuntu amusohokana umuntu amubwira ko aberewe ko ari mwiza ivyo nanje ntavyo narinzi ntivyandimo hanyuma nanje kubera atawe nakuzamo umwanya nari nkeneye umuntu twicarana nawe ntibyamurimwo kuko yarazi ko umuntu ivyo yiyumviriye aca avuga twamaze imyaka 2 bitugoye tubabara dushavuzanya gushika igihe twagiye ahantu tukicara tugafata umunsi wose akambwira ingene yabayeho nkamubwira ingene nabayeho tugatahurana tuca dutangura kumenya umwe wese ico akeneye yego murahejeje kutubwira ibintu bijanye na SSH mbega SSH niki SSH ni ishirahamwe rukristo dukoreramwo ni Seek and Save Humanity ririho kugira ngo rifashe kubaka ingo zinezerewe nico gituma byaba ibikorwa dukora byo gufasha imiryango bya counseling by'amaterapi tubikora ku buntu kugira ngo dushobore gukiza imitima y'abarundi n'abarundikazi bakomerekeye mu buto canke mu ngo yego mbega SSH yatanguye ryari yabaye agreye mu 11 ko mu mwaka wa 2020 imaze igihe gitonya ariko imaze gukora ibikorwa byinshi mwatubwira nko mu ncamake ibikorwa imaze gukora mukatubwira nk'umuntu yoba akeneye gufashwa kugira ngo amenye adresse ni yahe bigenda gute SSH yatangujwe n'umupasiteri yitwa Desire hanyuma yari afise ishaka ryo kubaka imiryango inezerewe imaze gutegura amakonferansi menshi yabubatse ingo y'abagore professionnel bafise ibyo bakora y'abagabo kwabo igwaruka hanyuma aho dukorera ni ngaha mu Kinindo musi ya kioske Sangwe afatanye n'ahahora hakorera kera hanyuma abantu baba bakeneye kufashwa barandika bakabaha ama rendez-vous
bagaheza bagafashwa gukira no kwimenya. Yego. Mbega namwe nk'umupsikologe nk'uko mwatanguye mubivuga, aho mukorera ni hehe kugira ngo nk'umuntu yoba yifuza kubitura ngo mugire ico mumufashije, sinzi ko mwatubwira. Nivyo nyene nari mpejeje kukubwira. Hariho baratelefona bakabaha ama-rendez-vous. Canke bagashika ngaha dukorera, hanyuma umuntu agashobora kubakira. Yego. Ikiguzi bisaba nukuza gusa. Nukuza gusa. Murakoze cyane. Mbega rero akajambo mwabwira abariko baradukurikirana bivanye n'ikiyago twagiraniye, ni igiki wohanura, ni igiki wobaterera, ni igiki wumva ushikiriza ku bariko baradukurikirana? Ikintu ca mbere nobwira bariko baratwumviriza nuko naho hari imiryango ingo vyanka ko zubakika, hariho izubakika kandi zikubakika neza. Hanyuma uwo ari we wese muri twebwe arafise uruhara, ntakwiye kwirengagiza kubaka umuryango, kubera umuryango twese uraturaba, niho hava abarongozi b'igihugu, niho hava abarongozi b'amashengero, niho hava abahinga, niho hava n'abagorwa. Ni ikintu twese dukwiye kwitwararika. Hanyuma ntawe ukwiye kuvuga ngo je ntibindaba, kubera ko n'ufise abana banezerewe bashobora kuzotwarana nabo mu muryango wagize ibikomere. Ugasanga hariho izinguzingu ryo guhanahana ibikomere. Twese tugira ico dukoze kugira ngo twubake umuryango mwiza. Murakoze. Murakoze cyane. Reka rero tubashimire ku kanya kanyu mwaduhaye, kubona mwashoboye kuduha kano kanya ngo mutwigishe. Turashoboye kumenya ibitari bike, ndetse n'abariko baradukurikirana ndizera yuko hariho vyinshi bashoboye kumenya, ndetse ngira ngo dushobora no kuza kubitura canke bakaza kubitura kuko twumvise naho mukorera. Yego, turabashimiye rero. Murakoze. Yego. Turashimiye rero n'abakunzi ba Burundi Gospel TV bariko barakurikirana kino kiganiro, twongera tubatumira kwandika muri commentaire. Mwumvise aho bakorera, mwumvise ama-service bahanda, ukaba wumva uri intéressé canke hari ico bogufasha, murahawe ikaze. Turabashimiye.